Кэлиҥҥи уон сылларга федеральнай айан суола оҥоһуллан, күн ахсын чочуйуллар, өрөмүөннэниллэр. Маннык эппиэтинэстээх суол оҥоһуутун курдук ыарахан үлэни Бүлүү федеральнай трассатыгар хас да суол тэрилтэлэрэ ылсан үлэлииллэр. Кинилэри спорка көҕүлүүр сыалтан сыл ахсын спартакиада тэриллибитэ быйыл үһүс сыла. Горнай Автодор көҕүлээһининэн 2014 сыллаахха Бэрдьигэстээххэ ыытыллыбыт маҥнайгы күрэххэ биэс тэрилтэ кыттыбыт эбит буоллаҕына, быйыл Сунтаарга буолбут спартакиадаҕа сэттэ хамаанда кыттыыны ылла. Дьокуускайтан, Горнайтан, Бүлүүттэн, Мирнэйтэн кэлбит ыалдьыттары республика үрдүнэн биир бастыҥ, аныгы, толору хааччыллыылаах Алмаас стадиоҥҥа көрүстүлэр. Биһи Горнай улууһуттан бу Горнай Автодор команда туруораммыт бу Сунтаар дойдутугар, Олоҥхо дойдутугар кэлбиппитин үөрэҕэ сылдьабыт. Тэрээһинэ үчүгэй баҕайы. Барыта үчүгэй. Биһи тэрилтэбитигэр билигин аҕыс киһи үлэлиир штатка. Онно билигин командабытыгар Росайнаттан 13 киһилээхпит. Бары спортсменнар. Сөбүлээммит отон спортка чугас сылдьабыт. Постоянно бэйэбит оттон үлэбит да чааһын быыһыгар бириэмэ буламмыт бары бараммыт дьарыктанабыт. Онно бэйэҕит участниктарга баҕа санааҕыт? От участниктарга уонна барыларга баҕа санаабыт диэн то эҕэрдэлиибит. Бу хааскы маннык спортивный бырааһынньыгынан. Икки күн устата теннискэ, волейболга, ытыыга, онтон да атын спорт көрүҥнэригэр күрэхтэстилэр. Хаһаайыттар Сунтаар Автодор тэрилтэтин үлэһиттэрэ спартакиада буолуо быдан инниттэн күннэри-түүннэри бэлэмнэнэн тэрээһини сэргэхтик уонна интэриэһинэйдик тэрийдилэр. Бастакы Олимпиада, спартакиада Горнай улууһугар буолбута. Иван Иванович Андреев Горный Автодор генеральный директора тэрийэн хаҕалаан кини хаҕалаабыт спартакиадата буолар. Онтон иккиһинэн эстафетный флаг Бүлүү Бүлүү Автодор генеральный директора Сергей Валерьевичка бэриллибитэ. Ол Бүлүүгэ былырыын буолбута. Онно биһиги кыттаммыт оттон бочуоттаах бастакы место буолбут бүтэһиктээн Онно мандатнай хамыыһыйа быһаарыытынан Һунтаарга диэн көрдөһөн тураммыт биһи Һунтаар Олоҥхо дойдутугар культурабытын көрдөрөн хайааммыт бу үчүгэйдээх бачча үчүгэй манньыштаахпыт диэммит көрдөһөммүт Һунтаарга ыытабыт диэн быйылгы күрэҕи Һунтаарга ыыттыбыт. Онтон маннык тэрээһин тэриллэрэ уопсайынан сыала-соруга тугуй? Основной сыала-соруга доруобуйаны Иккиһинэн суол тутуутун үлэһиттэрин профессиятын бу пропагандалааһыҥҥа киирэр уонна оттон коллектив түмээһиҥҥэ тэрилтэлэр бэйэлэрин истэригэр киирсиилэрэ эмиэ наада диэн основной сыаллара соруктара ити үс буолаллар. Кыттааччылар бэлэмнээхтэрэ тута харахха быраҕыллар. Айан суол тэрилтэтэ Кутана нэһилиэгэр бэйэлэрэ спортзаллаахтар. Онно күн ахсын дьарыктаналлар уонна спартакиадаҕа анаан ылбыт спортивнай формалара уратытык көстөр. Биһилээбит үлэбит таһынан туох диитиннэ дьарыгырабыт хаһаайыстыбатынан перевозканан дьарыгырабыт. Иннигинэн оттон үлэбитигэр билигин тартарыылаах оҕосто сылдьар буолан биһиги манна 14 киһилээх хамаанда кытта киирдибит спартакиадаҕа уонна аһары үчүгэйдик кытынныбыт. Вот маннык суол үлэһиттэригэр маннык спартакиада, спортивнай күрэх кэтэриллэрэ туох суолталааҕый? Ото бу бастакытынан туран уол үлэһиттэрин дьарыктарыгар спартакиада бу үһүс төгүлүн ыытылла турар. Ону биһиэхэттэн бу спартакиада түмсүүнү түмсүүнү көрдөрөр уопсайынан. Уонна ото биһиги бары бу кэллэктиип Хакастыктан хаалаан подрядчикка тиийэ бэйэ-бэйэбитин эн-мин дэһэн билсэр биир хаамай туохпут ба. Онно кыттааччыларга бэйэҕит баҕа санааҕытын бу бииргэ биир идэлээх дьонутугар. Отон бу манан даҕаны тиэмэтэ бары биир идэлээхтэрбитигэр бу кэлэр сылларга өссө түмсүүлээхтик, өссө күүскэ эттиннэр, өссө үчүгэйдик кыттыаххайыҥ диэн. Конечно, оттон бу быйыл эмиэ сыл аайы туохтар уларыйа тураллар. Холобур, былырыын кыайбыт хамаанда бу быйыл муа отой отой үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрдө. Былырыыҥҥы адонистар бу өссө эбиллэн түмсүүлээхтик кэлбиттэр. Онон оттон сыл аайы маннык хамаандалар итиллиилэр ити көстөн турар. Кэлбит ыалдьыттар бары астына-дуоһуйа сынньаннылар, бэйэ-бэйэлэрин кытта билсистилэр. Бары биир тэҥник маннык күрэхтэртэн саҥаны, сонуну билэбит, санаа атастаһабыт дииллэр. Сунтаар сирин дойдутун олус ыалдьытымсах дьоннордооҕун бэлиэтээн эттилэр. Волейболга кииристибит. Волейболга оттон үчүгэй үчүгэйдик көрдөрдүбүт. Уонна бу билигин ыстаҥа буолла. Ыстаҥа оттон эмиэ үчүгэйдик кииристибит. Анан туох стрельбаҕа кыргыт кыыспыт уонна биир уол ытык киһи кытынна. Олор үчүгэйдик хаамай элбэх баалы биэрэннэр бастакы миэстэ ыллылар. Аты маннык тэрээһини туох киһини бэйэҕин? Маннык тэрээһин үчүгэй. Өссө да ыытылла турара маннык сүрдээх интэриэһинэй даҕаны үчүгэй даҕаны маннык постоянно ыытылла турара. Волейболга киирсибитим, онно веселый старты, онно онно бу канаакка киирэбин, онно прыжки кыттан бүттүбүт. Үлэ үлэ кэнни бу үлэ бириэмэтигэр маннык сынньана кэлбит курдук сананаат эбэтэр дьэ отой киирсэрдии хотордуу Киирсэрдии оттон дойдуну дойдуну көрүөххэ наада буолла. Хотордуу. Маннык тэрээһин үчүгэй. Онон буллаҕына маннык же спартакиадалар дальше бара туруохтарын наада. Тоҕо диэтэххэ, холобур, дьону дьону коллектив үлэлэтэргэр эн коллективканы мэһэньэтиэхтааххын. Аҥаардас үлэннэн буотах олох. Онон буоллаҕына сынньалаҥ эмиэ баар буолуохтаах. Социальнай маннык политика баар буолуохтаах. Любой тэрилтэҕэ. Эт-хаан өттүнэн эмиэ эрчиллэр буолар. Аа, оттон спорт дьарыктанар киһи аҕайахтык ыалдьар. Онно көхтөөхтүк үлэлиир буоллаҕа. Ситиһиилээхтик. Суолу тутааччылар бары эр дьон буолуо дии санаабытым баара, кинилэр ортолоругар эдэр кыргыттар эмиэ бааллар. Холобура, Айыына Гурьева, Сунтаар Автодор солбуллубат механига. Бэйэм үлэбин сөбүлүүбүн. Дипломнаахпын эмиэ инженер-механик диэни. То бэйэбэр хайдэрбин кыыс үлэлиирэ диэн ыйыталаһааччылар. Хайдах кыыс механик тыһыдьаан диэн киһи интэриэстээх буоллаҕына хайдах баар үлэни үлэлиэн сөп. Тардыар ыарахаттар баар буолааччылар, конечно, барыта идеальнай буота. Оттон төһө кыалларынан хайыыбыт буол, аһардабыт буол туппут. Эр дьону кытта үлэлиир хайдаҕый? Гаражка сылдьар буоллаа киһи. Таһыдьан аһа интэриэһинэй эр дьоннору кытары үлэлиир. Таһым биир бар биини кытары үлэлиир биир логист кыыс баар. Лилия Ивановна диэн докторова, кини эмиэ гаражка мэһэйдьаһааччы. Татахаммыт ол кини ГСМ быһаарар, путевойдарниин суруйар. То механиктарга икки биччэх хеп. Ото дьэ бүгүҥҥү спартакиада туһунан бэйэҥ санааҕын этэр. Конечно, үчүгэй бу туох куһаҕан диэхпиний. Түүннэри күнүстэри кыһалламмыт чэ үчүгэй үчүгэйдик ааһан эрэр дьэ. Коллектив ото в основном дядялар, тетялар аҕыйах буолаллар. Үлэлиигэ олох үчүгэй. Потому что бу производствоҕа суолу тутуу диэн самый тутаах вопрос. Манна оттон туох диэхэ сезонный была дии. Сааскаттан аҕалаан сайын бүтүөр да күһүн тоҥоруу буолар үлэлиир. Үлэ элбэх. Бүлүүгэ 72 киһи үлэлиир. Главный заказчик буолабыт бу Бүлүү уолугар. Якутскайтан Иркутская область границатыгар. Дьэ бу спартакиада туһунан бэр этиҥэрэ бу хас сыл үһүс сылын тэриллэр эһиги опыттаах спартакиада көтүппэтэх буолуохтааххыт дьэ хайдаҕый? Бу спартакиада ыыталлар олох үчүгэй. Бу үһүс сыла. Мин үһүс сылын кыттабын. Хаамай үчүгэй бу бу Бүлүү уолугар үлэлиир тэрилтэлэргэ хаамай сплочи гынар. Бары бииргэ бу именно именно производство буолбаха өссө культурнай, спортивнай олохтугар хайыыр олох наадалаах диибит. Онтон бэйэҕит баҕаһынааҕыт Сунтаарга бастакы тэнүктэммит буолуохтааххыт. Аты бу Сунтаарга бастакынан бу спартакиада Улуус аайы ыытыллар олоҕо үчүгэй диибин. Бастаан Горнайга, онтон Бүлүүгэ, онтон билигин бу Сунтаарга. Эһиил ото пока ханна буолара биллибэт. Бу манна сылдьан биһи суолбутун көрөбүт. Уонна бу подрядная организациялар базаларын, кинилэр хайдах олороллорун кытта билсэр олоҕо үчүгэй. Спартакиадаҕа ордук тыҥааһыннаах киирсиилээх улахан түһүлгэҕэ тахсыбыт волейбол күрэҕэ буолла. Күрэххэ чаҕылхай сытыы киирсиини Мирнэй уонна Сунтаар хамаандата көрдөрдө. Ол курдук маҥнайгы миэстэни мирнэйдэр ыллылар, оттон сунтаардар иккис миэстэҕэ таҕыстылар. Биһиги Горный Автодор Бэһэ киһи айаннаан кэлбиппит. Билигин волейболга күрэхтэһэр олоробут. А так бу күрэх тэриллибитэ үһүс сыла. Барда тэҥҥэ ааһар. Үчүгэй баай. Горнайтан 16 16 кэлбиппит. Үчүгэй. Тэһин бэлэмнэнэ сатааппыт. Аттары да көрдөххүнэ командалары уларыйбыт иһин эчиллибиттэр дьарыктаммыттар иһин буһала. Былырыыҥҥаттааҕар атын дьоннор кэлбиттэр курдук көрөбүн. Биһиги куораттан кэлээдьэбит. Оо, Адонис центрилта. Эмиэ подрядчиктарбыт. Оннотон тэрээһин наһаа үчүгэй. Үчүгэй баазаллаах эбиккит. Мин үһүс бардакеда бар. Подряд бартер кыттан иһэбин. А так составпы кырдык уларыйар. Основной состав уларыйбат биһиэнэ. А, Неустроева Маргарита диэн бастыыр миэстэ ылбыта шахматка. А так, конечно, Главное это Владь, главная игра, главное это участие. Участие, да. Оҕо эрдэхтэн бары сөбүлээн оонньуур «Веселые старты» куоталаһыы күрэх эмиэ көҕүлүттэн тутулунна. Кууллаах ыстаныы, цепочканан сүүрүү, көтөх ынаҕы сүүрдүү уонна да атын көрүҥнэргэ күрэх былдьастылар. Уһуну ыстаныыга канат тардыһыытыгар сыал ытыыга Мирнэй МУАД хамаандата тэҥнээхтэрин булбатылар. Кинилэр ситэрсиилээх ыстаныыга утарсааччыларын олох кэнники быраҕан кыайыыны ситистилэр. Оттон тэрилтэ салайааччыларын сыалы ытыы күрэҕэр Виталий Аксютенко кыраҕы харахтааҕа бэлиэтэннэ. Сюда у нас приехала команда из 12 человек. Очень нам понравилась организация, прием. Молодцы. Но больше всего радуют победы нашей команды. Поэтому спасибо организаторам. Ваше участие как? Победа всегда радует. Пока команда наша идет в общем зачете на втором месте. Ну и планируем, планируем взять главный приз. Икки күннээх киирсии түмүгүнэн Мирнэй хамаандата эрэллээхтик кыайыы өрөгөйүн биллэ. Горнай Автодор кыраһыабай киирсиилэри көрдөртөөн иккис миэстэ буолла. Үһүскэ Бүлүү хамаандата таҕыста. Күрэхтэһии наһаа үчүгэй, мероприятие үчүгэй, таһымы үчүгэй, хамаандалар күүстээхтэр. Биһи хамаандалары күүстээх буолан биэрдэ. Кубога бу Ааспыт ырыа хотторон барыппыт. Хомолтолоох да. Быйыл училище наммыт аттыгын ылбыт. Дьэ Муа чемпион!